Halleluiah. I muak ziahziah Kha Siangtho in pahtawina khempeuh tang ta hen. Tuni le, tukik ni le May kha ni tawp ni dong hong tonpih biak Topa hoih lua ei maw? I haksatna tuamtuam om ding, i pulak ngam loh zong om ding, a hiang Topa hoihna tawh tuni-in ah a biakbuk siangtho Topa in ah hong puakin ama min phat khawm a kha sungah hong suaktasak khatvei Pasian le Kha Siangtho khutbetna tawh pahtawi dih ni guai. Halleluiah. Halleluiah. Pasian biakbuk sung i tun ding pen mihing tha tawh kihanciam thei hi-in ah, biakbuk sungah i nopsakna pen mihing tha in kihanciam thei lo ci tuni ka muhkhiatna hi. Tuni ka thulu dingin ah lunggulh ci-in ah Lai Siangtho Late 42 tang 1-na i simkhawm thei diak guai. Khat, nih, thum. Sakhi in luitui luang sialsial a lunggulh bangin ka hinna in nang hong lunggulh hi, Pasian aw. Amen. Lai Siangtho ZSP panin ah ka lak hi-in ah, i Lai Siangtho hi i tawite a bel sakhi in luitui luang sialsial lunggulh bangin nang lunggulh ing ka Topa Pasian aw ci mawte. In ah Manglaite a bel my soul ci-in ah i kha, i lungsim, i pumpi, i bup in ah Pasian lunggulhna cih tuni-in ah kipulak nuam hi hang ei. In ah tuni-in ah Pasian ompihna le Pasian hopihna a ngah Siamah Lian Nu hangin zong lungdam hang ei maw? In ah haksatnate in ah ei Pasian tawh hong kinaisak mawte, Pasian thusim hong theisak cih tuni-in ah ama tungtawnin ah i zakkhak manin zong lungdam. Kei gennopte sungah zong hong genkhai ciangin ah hong malepsak Siamah Lian Nu tungah zong lungdam hi cih kipulak hang ei. In ah, hih Late 42 pen Lai Siangtho sungah Late pen la poem maw, Mangkangte in ah poem ci-in ah la dawng ci ni maw, dawng khatna, dawng nihna cih dan ah a lian, Late te pen a lian khat, a lian nih kici lo-in ah dawng. Tua ciang ah number ci-in ah number khat, number nih, number thum cih dan ah kisim ci ni in ah, tuni pen Late dawng 42-na sungah pen bang om hiam cih leh, Late, Pasian phatna Late om mawte, Pasian tawh kizopna Late om in ah, hih 42-na ciangah, Late thu sung sin ding i hi lo i hih manin ah ka gennop pen, hih Late 42 pen maskil ci-in ah, spelling a bel maschil kici kha in cin, tua pen bang a lungngaih a Pasian i phat ding cih pen tua maschil ci-in ah kigen maw. David kumpipa in zong pen hih Late sungah tua maschil dan a la a phuah pen dawng guk bang om e. Dawng guk bang om in ah, tua khit ciang hih Late 42 leuleu ciangah pen ama phuah hi lo in ah, Korah tate maw, Korah tate cihte pen kuate hiam cih leh, biakinn, Jerusalem biakinn sungah musician te maw, ei kiangah hi leh hiah music tumte ci ni in ah, musician te in zong la phuak. Tua khit ciangin ah hih maschil pen Late sungah dawng 13 om in ah, guk pen David phuah in ah, a dang sagihte ciangah bidang ah Korah tate maw, tuate pen Pasian biakinn sungah music tumna tawh Pasian adingin ah ma a pangte, mate, temple musician ci-in ah tuate in phuak. Tua khit ciangin ah Asaph ci-in ah, Asaph cih ciangin ah tua pen David maw, kumpi David i chief musician ci-in ah, music makai, gentehna ei ZCC ah hi leh Khailek maw, Pa Khailek dan hi lo dia maw, tuate in zong phuak. Tua khit ciangin ah Heman le Ethan cihte in zong pen, hih maschil pen phuak uh in ah, hih maschil te pen koi takah om sese hiam cih leh, Korah tate na pen dena 42-na maw. Tua ciangin ah Lai Siangtho Late sung i sim tak ciangin ah i phawk ding, tuni a kei gen tawm nong phawk khak uh leh ci-in ah, 42, 44, 45 te pen hiah maschil ci-in ah i lungngaih kawmkawm a, Pasian i ompihna, Pasian i hong kalsuanpihnate lungngaih kawmkawm a kisak ding la maw taw. Tua mah bangah zong kua phuah hiam thei lo, i Zo la sungah gamsate luitui luang cih dan maw. Tua pen gamsate luitui luang ci daidai lo ding dan ei ve. Lungngaih kawm ding cih cianga banga luitui luang ngaihsun kawma gamsate na hih luitui luang bang hangin a lunggulh a, ken bang hanga Pasian lunggulh ka hiam cih tua pen lungngaihna ci ni maw. Ei mahmah khatvei Pasian tawh kizopna cia hih a kiphuak hi inah, tua ciang Heman inah Late dawng 88na phuak inah, Ethan inah Late dawng 89na phuak hi ci. David inah bel 32, 52, 53 ci, 54, 55te cianga pen amah i mawhmaisak nading a ngetna maw inah, tua pen David i phuahte, tuate pen ei in zong khatvei i kha tha a nem ciang, i bah i kisak tak ciang inah khatvei tha la kik lehang hihte inah Pasian hoihna le Pasian ompihna a thakin ah hong musak ding hi ci pen kei thangahna maw, a masa penpen ah hong gen nuam ing ei. In khatvei ciang Lai Siangtho khawng i sim takteh ei tha lak nading zong om inah, banga pawlkhat ciangah ei hong kihilh piante pen en kheng thei mate. No tua ci na ci uh hia? Tua ci thei uh te mate, kei zong tua ci e. Tuate aw hong kici leh, kei tawh kisai kei ci lem kei. Ciangah Topa Pasian aw ka kha in cihte pua, hih tawh kei tawh kisai cih dana. En zong i Lai Siangtho bu 66 om sungah pen mipil misiam tampi takte in zong pen hih pen cia amau na khenkhen, na khenkhen inah ei kiang, ei i sim theih taktak ciangah hih bu 66 hi inah, a yang en i sim taktak ciang tua bu 66 sung nangawnah Kawlte pau le ciampe maw, en khen lai e. A yangah pen i khen nawn loh ding ahi lam pen tuni inah a thakin ah kei a kipan kiphawksak hang ei maw. A malmal a, a tangtang a, a bubu a pen tuni inah Pasian i hong mop, Pasian i kammal vive ahi lam a thakin ah kiphawksak hi hang ei. Inah hih Maskil-te pen mipilte a ding la kiphuak ci inah hih Korah tate in zong Late 42 pen David kumpi maw, David kumpipa dingin a phuah la hi cih a patna a masa inah kigen nuam hi hang. Inah Kawlte pau le lungngaih cih ciangah ka ngaihsut ciang bang cia, sin chin chin ching idea inah ngaihsun, Kawlte pau le ngaihsunsun ding, hoih cih ciang sem lo ding cih ta pawl ra, ngaihsun phapha ding, ngaihsunsun ding mate Pasian i ompihna pen tua banga i lungngaih tak cianginah Topa lawnna, Topa ompihna pen kikhansa hi cih pen hih Late tungtawnin a kigen nuam hi hang ei maw. In tua cianga a patna pen Late nambat 42 tang 1na sungah bang na gen pah hiam cih leh, gam sakhi inah luitui luang sialsial a lunggulh banginah Topa nang kong lunggulh hi. Tuninah sakhi thu pen kei zong US ka tun ciang sakhi mu pan ing inah, tua zong pen pawlkhat tenah sakhi pen inn lamah sakhite tawh kibang kei hong ci e. In a ne khatte zong om in cin, pawlkhatte a ki nei, pawlkhatte ki nei lo ci ni maw. Inah sakhi i ngeina ci zong en a tat dan zong thei ngei lo. A yanga ko inn mai khawngah, ei kei le lamgei khawngah hiah, ko pa mah ci ni hiah, Pa Lalpite, Pa Thang Hau Thangte veng bangah guai lo patung khawngah om hi thiate, mite pai le zong hih lamah sakhite zual mahmah e maw. Inah hih gamsa lam tawh kisai inah khat ka sim le hih sakhi thu thei nuam kei cia ka simsim le na yard sungah pen sakhite hong zual le a duh om hi ci ei ve. I singteh theipuamte maw, i huanbawlte pen duh oi ciangah amau pen hong paipai thapai ding e. Khatvei kawlkaite ka tuh leh tua kipan kawlkaite bel tuh nawn lo e. Hong sel ta inah tua pen ei huanbawlte na thei ding hi ve hang. Huan sungah i pai ciangah a sel mate hong khang cihte pen piti e maw, i neng khak lo a zong pen kilungkim peuhmah e, no na tua ci uh hiam thei lo. A tua le kei zong pai na ka tui luan geina tuma kum 4 kum 5 lai ci ni. In tua le a zingsang tak ciangah guai temta tawh hong kitansak liuleu dana tang cih taka tanga om e. Khasia cih taka khasia ngei kei ve. Ka thadeih ciangah innkimah bilpi khawng sakhi khawng tai zulhzulh thei ciangah tuate ci ni. Bang hiam cih leh i huang sungah sakhi hong zual a, bilpi hong zual le bel a nek ding uh om ahih lam pen i tel ding maw. Inah tua banga sakhite zong pen luitui lunggulhna ci ni inah. A khatna, thupaipi khatna ci ni, bang hang sakhi ci inah kigen zenziam ci ka kankan le pen amau inah gamlakah om maw, gamlakah gamtang ahih manunah nisa, huihsate a thuak, nading pan un ah hih tui pen lunggulh uh hi ci maw. Tua ciangin ah hih sakhite leuleu pen a dangte tawh kibat lohna pen sweat gland ci ding maw, khul suahna maw, tua gland pen tam nei het lo e. Tam nei het lo e cia amau pen tui kisam den dan e maw, tui kisam den. In ah tua ahih manin ah a khatna sakhite in lui tui a lunggulhna in ah, cool off nading maw, Mangte pau le cool off ci in ah, a sate a daih theih nadinga pen tui pen a lunggulh penpen uh hi ci. Tua khit ciangin ah a nihna launa cingin ah, a dangtang mahmah sakhite pen hih gamsa lam tawh kisai in ah thukante in ah bang na gen hiam cih leh, banga amau pen dehydrate ding lau mahmah ci e maw, dehydrate, tui ngah khak loh ding lau ei cianga tui omna cih pen amau i a gimnam zak theihna tawh thakhat thu a bangmah a kim a pau en nawn lo a tui omna pen a nawh theih theih a pen tai in ah va zong ngiat uh hi ci, tui luanna pen a zong masa maw. Tua pen in ah bang launa hiam cih leh amau tui ngah loh nading pen lau uh, a pumpi uh ah tui ရေဓာတ်ခန်းခြောက် ding pen lau uh hi ci. Tua in ah pen tui a muh tak ciang tui sungah va kingamh uh in, tua in pen a launa khempeuh vengsak maw, tui in ah amau pen thu nihna ah a launa teng vengsak. A thumna ah kidalna le bukna. In ah hih sakhite pen zong a gimnam sa thei, amau i galte ci ni maw, galte in zong hih sakhite gimnam a omna a zak tak ciangin ah man thei uh ahih manin ah amau pen tui sungah kidiah thei, kipap thei, tui pek thei namte ve sakhite. Tua ciangah tua tui sungah a omna uh le a bukna uh safety place ci maw, a bukna uh hi lian cih pen, ka etna tungtawnin ah hong share ning in, a dang tampi tak zong sakhi tawh kisai om in cin. Eyang ka deihna lian ah tua teng hong gen nuam ing maw, tui sungah ding ahih kei leh tui sungah a kidiah khak uh tak ciangin ah tua amau a delh ganhing dangte in ah amau i gimnam za thei nawn lo in ah tua tui ahih leh amau a dinga longchong muh a piangna, amau a ding a bitna, amau a dingin ah a bukna hi cih tua sakhite i nature tungtawnin ah hih teng kigen masa ni maw. Tua leh, tu-in ah khat ah bang kigen nuam hiam cih leh, ei e leh Pasian i lunggulh dan bangci bangin i lunggulh thei hiam maw, lungngai ni cih Jesu min tawh hong zawn ing ei. In ah Pasian i lunggulh dan, tuni-in ah khat le khat kibang kei inteh, khat le khat zong, i thuak dan, ahih kei leh i nop dan zong kibang thei lo e maw. In ah lunggulh cih tak cianga hih munah Manglai Siangtho sungah pant, PANT, pant ci-in ah, pawlkhat in ah LONG, long maw, Pasian longing to God maw, tua kei leh pant to God ci-in ah, tua pant ciang pen banga a khiatna om hiam cih leh lunggulh maimai na hi het lo in ah a sungtawng pana, maw taw, a sungtawng pana kigen thei lo Pasian mah cia a zuat nopna pen tua lunggulhna in ah na kigen hi ei maw. In ah pawlkhatte i cin nat tak cia i nu le pa kilunggulh e na ci uh hia? Kei bang tu dong mah ka nu om le lunggulh lai ngei maw. In ka neu tung a kipan, ka pian a kipan dam lo cin, zato tung zel, zatui kisun zel, zatui na zel. Tu mel dam selsal Pasian thupha tawh maw. Tua neu le a dam loh tak cianga ka nu pen kumpi nasem ei cianga hong tung nai lo in ka nite tawh om in ah khatvei zong gen khin ning. Bangmah duh lo, an hong kipia le duh lo. Tua le ka nu pen ka lupna khan ah hong lut in ah, "Cing, bawi, bang na cing hiam?" a cih pen ka pumpi sungah kei lunggulh pen ka nu e. Tua ciangah ka pumpi tunga cisa cih khempeuh a bei zah donga pen ka lungsimah lungdamna le lungnopna om hi. Tua pen i lunggulhna, en bangci lunggulh hiam maw, tua pen kong dot question hi. Khatvei ciang lunggulh cin, "Ai, Topa, hong lunggulh ing," ci lunggulhna tampi tak om. Numei pasal kilunggulhna, ahih kei leh leisa lamsate tungah lunggulhna, mihing tampi tak i lunggulhna om. Tuni-in ah Pasian i lunggulh dan khatvei kikum to le hang. Mihingte in ah Pasian lunggulhna cih pen i cidam nading. Hih teng huampi maw, kei i tungtawnin ah, ci-in ah, kei i lunggulhna tungtawnin ah kong atkhiat hi-in ah, hih teng linlian no zong nei ding cih pen hi thei lo maw taw. Kei tawh na kibat uh leh high five. Kei tawh na kibat kei uh leh lah poi lo, ci nei na maw. In ah, thungen i pai ciangin, ei kei leh, ei mahmah in zong siate thungen hong pai ciangin ah bang kigen zel hiam cih leh, ka cidam nading uh hi lo dia. Ka daupai nading uh hi lo dia, mataw, ka lawhcin nading uh hi lo dia. Thu i ngetsak tak cianga pen a masa penpen ah bang kammal kipusuak hiam cihleh i cidam nading. Ai dia, i lunggulh pen cidamna. Tua cidamna pen Pasian in hong pia ding cih i lunggulh ei ve. Nambat khatna nong thaukhanpih uh hia? Khatvei ciang a mi phi om zel leng tua kei leh hong en gega na piu cin ka pau pen hong lut thei lo ding ei te maw. In, cidam nading ci, cidam lehang bangci sang naupangte sang kah thei uh. Cidam lehang nasemte bangci nasep kikuan thei e. Tua pen i nuntakna sungah number one i lunggulh pen ei ve. Ai dia. Kuamah ci nading uh lopi hang mataw. I lamet lopi khawng i nat cianga zong kiphun nainai thei e. In cidam nading pen Pasian in tua cidamna hong piak nading mihingte in ah i lunggulh masak pen. A nihna neihsa lamsa kicin nading pilna, siamna, hauhna, liatna ci ni. Tua teng huam ni. Huam ni in ah, naupangte bang hua a nunga khangnote nong en uh hia? No bang mawtaw deih? Fancy car maw te. Ka tapa bang amah mawtaw nei nai lo ei ve. Sport car te vrun vrun a cihte pai ciang hoi ci. Ke lo cih taka deih lo. Niam lo mahmah ciang ka khuk in zo lo. Kei pen a golte mah tawh, a gol lua zong deih lo, heh, Pa Khampi koi a om. Pa Khampi mawtaw pen ka kahto sawm le kahto thei lo, kei cia kha pi na mawtaw bel deih keng ei hi lian ei ve. Kei a pen, kei deihte pen kei a ding comfortable ding. Kalsuan lian ding in toto ding mate. Neih le lam. Khat nei khin, khat nei khin ci, i neih tohtoh nadinga i lunggulh pen Pasian in hong pia ding i cia tua hanga ei neih le lam i kicin nading Pasian kilunggulh. Nong thaukhan uh hia? Tua khit cianga pilna siamna, i tate pilna nading Pasian aw, ka tate pilna hong kotsak in i cici mai ve, nitak sima na thungetna ken za kei aw. Mi sanga pil zaw ding, mi sanga siam zaw ding, mi sanga, mi sanga i cihcih laitaka i tate pen sunglam pualam natna na nei ta uh. Manai ngun tha. En a puak zawh loh ding pi va puasak kei ta e. Tua zong i kidop ding thu khat om. No pen mi sanga mai a tai zaw ding cih inn sung pana hawl, hawl cih taka hawl kei e. Nu le pate. Lawmte pen tua i cianga nunglama nu le pa pawlkhat tawh kiho in. Tulai khangnote hi mengmeng ci. Hi mengmeng a pai uh e. Bawi tua cih ve ci. Aw cin. Pai pongmawk. Banga kong sawl thei lo. Na innkuan sungah tuam le bel. Tadih, be aware mate. Tua zong khangnote. Pai in ci, pai thu mang uh e. A yang bang cih thei nawn lo, a lungsim uh hi mengmeng ta. Influencer tam lua, a ngaihsut uh tam lua, a lunggulh uh tam lua, a theihnop uh tam lua kawmkalah nu le paten zong, u le nauten zong tam lua, tam lua, tam lua pen i phih teih ciang, ngapih teih, ngachin teih ci na thei uh hia? Um citaka um, net citaka i net tak cianga hi melmel ta uh. Pai lam pai mah, kua pai cih thei nawn lo. Ihmu, a ihmu cim le cim lo zong tel nawn mel lo. I tate sungah om ta hi cih. Tua bel kisai kei in a yang cuang yang lut pang ning. Inah lungnopna. Aw, khatvei ciang i lungkham ei, i lunggim ei cin Pasian kiang pana lungnopna i lamet mana Pasian lunggulh e. Mate, haksatna khat peuhpeuh tuak, i daupai lo, i lawhcin lo cih cianga i lungnop nading Pasian bek mah in lungnopna hong pia thei hi cin tua bang tawh en Pasian lunggulh. Kha thu sungah zong, aw, ka kha keu ei, ka kha bah ei, ka kha cina ei cinah i theih tak cianga Pasian cia, Pasian khephungah kizuan ciate. Tua pen ei kha bah cianga ci ni. Tua banga itna, a tawpna itna kong koih pen a thupi penpen hi inah. Tua itna zong khatvei cianga i deih dana mi tung itna maw, innkuan sung pan itna i ngah lo cianga, Johan masa a lian 4 a neu 8 sungah, God is love maw, Pasian pen itna hi ci i manin, tua Pasian kilunggolh ta. Ei mi tungah en i ngah zawh lo itna, i Pasian in hong pia thei hi ci, mate tua Pasian mah kizong, Pasian mah kilunggulh thei hi ci, mihingte i ngaihsutna maw. In a tua cianga taksa, lungsim, kha, tua teng khempeuh i huam tak cianginah, tuninah nang ngaihsutna, kei ngaihsutna a kibang om zenzen leh taksa, lungsim, kha, tua teng nam thum ah pen a vekpi mah ei a ding, ei lungnop nading, i cih theih nading, i nopsak nading na ci uh hia? I lunggulhna pen Pasian tua mana ei cih, ei mahmah i kimasak theih nadinga Pasian kilunggulh thei mihingte maw? Inah tuninah i nuntakna sungah zong i cidam leh ei na sem thei ding, an ne thei ding, sum zong thei ding cih ei. Neihsa lamsa i kibehlap tak ciangah ei a ding, kibehlap theih nading, i lu neimu standard khat a om theih nading, i tate mailamah sang hong kah takteh cihte pen lungsim ah ahi zongin, i taksa ahi zongin ah, i kha thu ah ahi zongin ah Pasian kilunggulh, Pasian kiangah thu kingen mah in. Tua pen a huampi a mihingte i Pasian lunggulhna ci ni inah ka khialh leh hong maisak unla, kei tua dan dinmun ah kei tawh a kituak penpen ah kong at hi cih zong kitheisak nuam ing ei. Tuni pen nih vei thum vei ka sen le ngah lo, a tawpna pen ah ka laibu ah ciamteh mai ing inah. Om mai le maw, sorry. David in Pasian a lunggulhna ci maw. Tuni na hih late pen David a dingin ah a kigel mate a kiphuah ci ni inah. Tua mah banga David in Late 42 tang 1na tang 2na en lehang Pasian lunggulhna, sakhi inah, cin dena pai kik ni inah, a masa sakhi thu i gen mah bangin ah, ama pumpi a cool off nading, amah mah hih haksatna, nisatna, gentheihnate tawh a kipelh theih nadingin ah, lui sungah a kipap nuam a, lui tungah, lui a zuat mah bangin ah, David in zong pen ama lunggulh ngeungauna pen pulak ei ve maw. In khatvei mi khat, khangno khat ci. Pasian zong dingin ah vak kawikawi in ah, tua leh pastor khat tawh kituak ci ve. Tua leh a pastor pa in ah bang lunggulh na hiam ci-in a dot tak ciang Pasian a zong hing ci. Tua leh tua pastor pa leh tua khangno pa hong kihoho, hong kihoho in ah, a yang a pastor pa in a gengen, Pasian thu tawh a gengen hang a tawpna zo thei mahmah lo in ah, bang hong hih hiam cih leh tua khangno pa a ngawng pan a man ci ve. Man in ah a inn gei-a tuikhuk ah pai in ah tui sungah a lu papsuk ci maw. A lu papsuk in ah tua khangno pen, "Sia aw, sia aw, bang hong hih na hiam? Sia aw, sia aw," ci. Tua leh a lu phong kik in. Tua leh hih tui sungah na pap laitak na lunggulh penpen bang hiam ci-in ah a dot leh, "Huih, huih, huih," ci ci ve. Amah tui sungah kipapsuk ta ciang huih dik zo nawn lo. Tua leh khatvei papsuk leuleu ci ve. Papsuk leuleu, "Hei," ci-in ah. Tua khangno pa a nuntakna sungah bangmah zong phawk nawn lo, a phawkpi pen bang, huih kisam lam phawk mate. A lunggulh pen bang, huih bek mah, a dang bangmah kisam nawn lo. Tuni-in ah David nuntakna hih Late 42na pen a tapa Absalom, Samuel nihna a lian 15, 16na sungah maw, om in cin. Tuate tam gen nawn kei ni in ah, a tapa Absalom in ah a pa tokhom luh, a pa gal lasa bangin ah mat dingin ah thah sawm in ah a det laitakin David pen gamlak a ta in ah, mualkuam singkuam lakah bu in ah a omna sungah ama feeling dinga kiphuak ci ni maw. Tua pen gentheihna, liangvaina tampi tak thuak. Tuni-in ah hih David i lunggulhna i ngaihsutsak takteh, David in ah bang na lunggulh hiam cih leh, hihte i sim ma-in ah, Late 42na sungah en lehang, a lian, a neu 4na sungah David in ah mihonte otna le nuamna la tawh Pasian inn ah ka makaihna, mihonpi tawh ka paina ka phawk kik hi ci. Pasian inn sungah mihonpi makaih a nuamna tawh Pasian a phatna phawk kik ci. Tua mun limtak na ciamteh vo. David ahi ei khat bang hileh kumpi khat hi-in ah neihsa lamsa, hauhna, liatna, pilna tampi tak a neipa khat, gamlak sungah galta in, mawtaw ama gal zong midang na hi het lo, a sung pana a piang a si a sa khat ahi a tapa Absalom na hi sawnsawn la. Ama lunggulh ding pen bang hiam cih leh, a ngaihsut kik ding, a phawk kik ding pen ka lasai ka kumpi to khawm aw e, ka lasai ka neihsa ka lamsate aw e, ci kha ngelngel ding e maw? No, aman ci lo. Hun khat lai-ah Pasian biakinn sungah phatna la ka sakna ka phawk kik hi ci. Halleluiah. Late 63 tang 1na ah bang gen hiam cih leh, Pasian aw, keimah Pasian na hi hi. Nangmah kong zong a, ka lungsim khempeuh tawh nang kong deih hi. Tui om lohna gam keu bangin ka pumpi bupin nang hong deih hi. David, hih Late sung bekbek ah Pasian a lunggulh zia i et takteh, ama lungsim ah den a i cih lunggulh maimai ciang hi lo in ah, lunggulh taktak. Ka nung zui ua leh lunggulh taktak. A maimaite hi kha ngei. Amen. Khut bengna tawh kipsak ni e guai. Pasian i lunggulh cih tak cianga thupha ngah nading ciang hi lo. Pasian mah i phatnopna, Pasian tawh mah i kikholh nopna, David lunggulh bang Topa hong lunggulhsak ta hen. Ka kha gamkeu bangin ah keu. Ka nuntakna keu cip, ahi hangin ah Pasian aw, ka lungsim khempeuh tawh nang kong lunggulh hi. Halleluiah. Halleluiah. Ei pen i cidam ciangin, i nop i sak ciangin Pasian phat a, lam a, diang a, mataw, tua ding kisa kha e. A niam penpen i tun ciang nangawn ah zong halleluiah a kici dingte hi hang ei. Amen. Khim bang zingah i lungsim i mai-ah beipi ten hong liahin kimu nawn lo zah dongah i om laitak nangawn ah Topa a lunggulh ngaungau ding tuni-in ah tapidaw mite hi hang cih khatna kigen nuam hi hang. Halleluiah. Psychologist ten ah leitung gambup ah a sit tak uh ciangin ah leitungah natna lian pen, nidangin ah AIDS mate, AIDS natna ci ni, tun bel natna tuamtuam hong pawt ta in, a cancer mah a bang mah natna lianpite tawh a si sangin ah sunglam natna tawh a si. Cihnopna depression maw, depression tawh a si mi pen tamzaw hi. Tu-in sang Facebook ka lem leh Malaysia pana ei mi khat Kawlgam tung misi maw, a siluang in ah tua a siluang a cawngia pa in ah a khua, a min bang, a khua bang, natna lamdang khat kong gen nop man hi. A min at, a khua at, a kumza at, a natna at, sih ngamna ci mawk e. Natna lamdangpi khat mah tawh. Tua dan khawngah om zanzan tampitak ei mi sungah, tapidawte sungah kiom e. Bang hiam cihleh David nuntakna sungah zong ama neihsa lamsa a kumpi tokhom teng nusia galtai sungah pen Lai Siangtho 42na mah a neu 3na sungah, mite in na Pasian koi-ah om hiam hong cici uh hi ci. Tua sung teng mah in ah sun le zan ka khitui anin ka ne hi. Hih munah sun le zanin David in ah pen a khitui anin ne. Mataw, dah lua, haksa sa lua, kah kawm kah kawm mah in ah a khitui pen an zah donga bangci dia, amah in tua sun le zana a hun bei khitui luanna tawh ci. Tua pen en le hang bang ciam cihleh i kahkhiatna i cin pen i sunglam pana i thuak zawh loh cianga khitui a pai e maw. David zong a sunglam pana thuak zawh lohna hi ta. Dim lo ta. A galte in ah na Pasian koi-ah om ci-in neh, a lawm a gawlte in ah phin, a lawm a gawlte in ah taisan dinmun ah a om laitak lian dinmun cih pen i phawk ding. Tua hi ciangin ah a sunglam pana natna ei khat ciat zong mataw, ei puak tek om e, na ci uh hia, i van gik ciat om e. Tua pen ei zong kithei mah, koi ci a hih ding cih thei lo, i puak pana na tua cih, na tua cih hong kici thei se le. Tua in pen i sunglam natna bek hi lo, i pualam natna ding hong behlap hi ei. I pualam natna, sunglam natna tawh Pasian kiphat khiukheu thei e. Pualam natna, sunglam natna tawh na kisem kheukheu e. A dam mahmah dan khat a vitvit sa mah Sia Thawng Lam tapa bang nisan ah. I pualam natna, i sunglam natna mah tawh mi kihopih e. Na ci uh hia? A kipuatek khinkhia nei ve i sunglamah. I pualamah zong kipuatek e. A hiangah en tua pen ei le ei zong kiphesin zawh loh laitak. Aw Pasian cia lunggulh ding zong khatvei ciangah i phawk loh laitak mah a pualam natna in hong tuamcip zel. Tua pen Pasian tawh i kinai ding sanga i kigamlat ding pen hong kitawsawn zel e. Tuni-in ah khatvei David dinmun phawk ding hi hang maw taw. Haksatna dum sungah om mah taleh a neihsa a lamsate zong phawk zo nawn lo zah dongah Topa lunggulh. Halleluiah. Tuni-in ah nate cih siam a Lian Nun zong gen ei ve. Neihsa lamsa ciang mitphiak kah suah a mangthang ding maw taw. Kawlte na bangci, pisi tinggarah, lu tinggarah ci. A khiatna bel thei keng. Van zong mang thei, mihing zong si thei cih dan hat hin ta maw. Hi na. Kawl lai siamte na den ciangin ah hong gen khiankhian un la. He, suailan ci mi na khat tungah i suailanna, na khat tungah i lunggulh luatnate na pen tuate na ei kiamna hong manawhsak a, Pasian i lunggulh denna in, halleluiah, Pasian mah i cih tentanna in ah suahtakna Topa in hong pia hi, halleluiah. Late 27:4na sungah David i lunggulhna bang hiam cih leh, Topa tung panin na khat ka ngen a, tua ngenin ka zon ding pen Topa inn sungah ka khan tawntungin om ding, Topa hoihna et ding le ama biakinn sungah thudot dingte ahi hi ci. Topa inn sungah Topa hoihna et ding le Topa thudot dingte ahi hi ci. Topa minthanna tang ta hen. Biakinn sungah mi kua teng hong pai et ding hi lo. Kua tengin bang ci bang gen cia biakinn zot ding hi lo. Amen ci vo. Biakinn sungah Topa hoihna muh ding. Halleluiah. Biakinn sungah Topa thu dot ding. Amen. Tunin lawm tua thu na za khin nai maw cia tadin piak ding hi zenzen lo hi ei guai. Me suai ding zong hi zenzen lo hi ei guai. Biakinn pen Topa phat nading hi. Amen. Biakinn pen Topa tawh i tonkhop nading hi. Tuni-in ah David kumpipa in ah Topa kiangah na khat ka ngen khin a, tua ka nget thu in pen Topa inn sungah ka khan tawntungin a om ding. Topa hoihna ka muh nading, Topa thu ka dot nading hi ci. Tuni-in ah i nuntakna sungah zong a dangdangte thupi lo cihna hi lo, thupi masa sang Pasian mah a lianpen in koih in, Pasian mah lunggulh belin i neih takteh tua i lunggulhna dangdangte Topa in ah hong pia thei lua hi. Amen. Matthai lian 6:33 sungah Pasian gam le dikna zong masa hi. Tuate khit ciangin na deih khempeuh hong kipia thuah ding ci hi lo hiam Pasian in. Amen. Tuni-in ah i lunggulh Topa nang hong lunggulh pen in nangmah bek mah cia i lunggulh, lunggulh dana i cihsa mah tawh lunggulh maimai hi lo, lunggulh taktak. Tua banga i lunggulh theih ding. 62, 63, Late 63:2na sungah zong David in ah bang ci hiam cih leh Pasian biakinn sung mah, hua a gamla sungah om laitakin a biakinn sungah Pasian phatnate mah na lunggulh in ah, Late 63:2na sungah zong biakinn sungah nangmah mah le na vangliatna na minthanna kei hong musak in ci ngeu e. Biakinn sungah Topa nangmah mah le na vangliatna hong musak in. Tuni-in ah Pasian biakbuk sungah i zuat tak ciang Pasian aw na vangliatna hong musak in. Pasian aw nangmah ompihna hong musak in cia i zuat tak ciang Topa in na lunggulhnate hong cingsak ding hi. Ka tawpna dingah Late 84:2na hong sim nuam ing ei. Ken ka lunggulh mahmah hi, Topa huang sung ka lunggulh mahmah a, ka lungsim le ka pumpi a nungta Pasian tungah lungdam mahmah in la a sa hi. Topa huang sung lunggulh. Topa huang sung cih ciangin ah huang kaihna, Topa ompihna a lunggulh hi mai. Halleluiah. Topa i tawh kithuahkhopna lunggulh. Topa tawh tonkhopna lunggulh. Topa tawh lungdam la sa ding hing ci-a David kumpipa in ah na phuak hi. Hih Late 42 sungah zong en lehang, a dangdang cih amah galtaina pana pen a ngaihsut kik tak ciangin ah, a neu 6na en ni in ah, ka lungsim tamkham ahih manin Jordan le Hermon gam Mizar mual tung panin nang ka hong phawk hi. Ka lungsim tamkham lua mahmah ahih manin bangci, hua a tunna gal pana pen Pasian phawk. Tuni-in ah ei zong lungkhamna, singimna i tun takteh, i lungdam takteh Pasian kiphawk mah. Ahi hang hih David pen lunggulh ngeungauna tawh Pasian tungah a lunggulhna a pulak. A neu 7, 8, 9, 10 te en lehang, a lungkhamna mah na pulak. Tuizeu gingte, ging zuazuate in ah kei pen tui sungah hong tumsak hi ci ve. A neu 9 sungah zong pen galte hong sucip manin ah ka khete pen bangci, kitan tawh kibang hi ci. Ahi hangin ah hih Late 46, 11na sung, 5 le 11na sungah bang kici hiam cih leh, bang hangin kha kunkun ding ka hiam? Lunghimawh niloh ka hi hiam? Pasian sungah lametna nei ning. Bang hang hiam cih leh kei a hong huh ka Pasian ka phat kik ngawn ding hi. Topa minthanna tang ta hen. Tuni-in ah bang hangin ah kha kunkun a, bang hangin ah thumthum a, bang hangin ah tautau nawn ding ka hi hiam? Kei hong huhpa Pasian hi a, kei hong kempa Pasian hi a, amah ka phat kik ngawn ding hi. Tuni-in ah David kumpipa kammal, tuni-in nang le kei kam panin ah Topa in hong pulaksak thei ta hen. Thumna, tauna teng a vengsak thei i Pasian hi. Dahna, kahna teng a daisak thei i Pasian hi. Damlohna, zawngkhalna panin damna hong pia thei i Pasian hi. Halleluiah. Tuni-in ah nang thumna, nang kha kunkunnate sangin ah i Topa lianzaw hi lo hiam? Halleluiah. Tua Pasian mah lunggulh belin i neih takteh, David nuntakna sungah zong, dum sungah, haksatna sungah, bangmah cih nading a theih nawn lohna sungah Topa ama inn lunggulh David hi. Topa inn sung lunggulh in, a lungsim in, a kha in, a pumpi in Pasian mah na lunggulh ngeungeu hi. Topa huang sungah Topa ompihna mah na lunggulh ngeungeu hi. Tuni-in ah i lunggulhnate, i lungsim tawngte hong mu hong thei Pasian hi a, Pasian kiangah i nget tak ciangin ah zong lunggulhna tak tawh i ngette Topa in hong za. Halleluiah. Topa in ah hong pia hi. Topa in ah hong sepsak hi. Topa in ah hong ngekbawl hi. Halleluiah. Lungkia thanem in i om ni tam a, i lungdam ni zong na tam veve thei sanggamte. Worship teng kahto unla, i vekpi in dingto ni in ah khatvei, tuni-in ah Pasian i lunggulhna lungngai kik ding hi hang. I nat i sat ciang bekin Pasian i lunggulh kha hiam? I lawhcin nop ciangin ah bekin Pasian i lunggulh kha hiam? Tuni-in ah Pasian pen a tawntunga sunin zanin i lunggulh ding cih pen tuni-in ah kigen nuam hi hang. Sia Sian in ah la phuak in ah, tuma kum nih lai in ah Topa in hih la tawh hong hopih e. No zong na theihsa uh hi kha in cin. Ka nopsak pen hun, ka ut pen na mun, Topa nangma khephung bek mah hi. Mun dangah tawhtehpih ding om kei, nong piak lungnopna, a kicing lungnopna. Topa ka nopsak pen hun in nangma khephung hi. Topa ka lungkham tak ciangin ah ka lungnopna in ah nangma sung bek mah hi ci-a khatvei Topa lunggulh taktak ni. Zingsang i thawh takteh i phone tawh i tho kha hiam? Zingsang i thawh takteh i nasep ding bek tawh i tho kha hiam? Topa, zingsang ciang nang tawh tho khawm ni. Amen. Sun ciangin nang tawh khawm ni. Halleluiah. Amen. Zan ciangin nang tawh tonkhawm ni ci-in ah tuni-in ah Pasian lunggulhna tawh Pasian khephungah zuan ding hi hang. Tuni-in ah lunggulh taktakna sungah khanlawhna Topa in ah hong musak ngiat ta hen. Kha Siangtho nasepna lamdangpite tuni-in ZCC pawlpi mi a lunggulh taktakte sungah a lamdang Topa in ah hong musak ngiat ta hen. Amen.